Camagweni, ndinguGqoboza Mbawula uthanga lakagoli, igqirha lasemabambeni elingangeni umoya, ndihlala eSomerset East. Somerset East ke lapha e-Eastern Cape. Esingayo namhlanje sisigulo esitsha sisandofika, igama laso ithula uthi cwaka. Umntu xa simngenileyo sasigulo, one, ispeech, ukuthetha, ilwimi liyarhwaqela angakwazi uthetha. I-movement, ukuhamba, xa ehamba rhuqa inyawo uyanyoshoza, xa ethatha into uyanyoshoza, umntu uvela ashoba namalungu omzimba, but oogqirha bakwazi inyanga laa nto. Ingqondo ivela icime ingasebenzi. Xa izamqala ke kukhathazwa intloko kakhulu, ivele qaqambe ngendlela njenganyamezelekiyo, ahambe olale ICU iinyanga, inyanga, iinyanga. Ayisebenzi, unijonge nje akakwazi uthetha, uyafuna uthetha akwenzeki. Kuthangana ke yonke loo nto leyo yongakwazi uthetha, ungakwazi uhamba. Abanye ade azitoilethele, omnye ade azichamele. Yonke loo nto thangana iyakwazi uyilungisa. Umthi ndiwuphiwe lixhekwazi elafika ngethongo kum lelovane. Okunye, ezininzi into ezifumana aba bantu. Uba ubukela i-TV uyawuhlala ngeli hlobo, ungahamba uye town for i-hour oko ehleli phambi kwe-TV eyijonga ngeli hlobo. Ubumile umangxi angamane 30 minutes ude wena umsizele uthi makahlale phantsi. Baneenkani ke xa sebeneenkani, phikisa yonke into okanye avume yonke into xa sele eliyekela. Isigulo esinjalo uyawungena esibhedlele uyawubhatala kuphela imedical, soze bamkhulule kuso. Silinyangwa apha ekhaya uthangana, sesinabo ke sesibanyangile, bebefike berhuqa apha bexwaywa, omnye abhitye azace abe ngumcinga, kanti akho nto ibitheni apha, dinga nje ukudibana nothangana. Abantu abazayicacisa ke bayeza, imbongi uDini Leminyanya, Dini Leminyanya, uNjilo imbongi yaseRhini nembongi yaseKapa uDini Leminyanya, bazayicacisa ke ngemibongo yabo. Kodwa siyayenza loo nto apha ekhaya. Ungabuzi ke uba ndiyazi eRhawutini, uzawuza nini eKapa. Andihambi ndiqesha imikhukhu, ndisebenzela apha emzini wam. Nguwe ozawundikhangela ade andifumane mna, ndizakuthumelela ilocation. Andinyuki ndisihla, ndinomzi, ndiphelele, and le ndithetha ngayo ndiqinisekile ngayo. Andicingi mntu, andicingi solala phi, andithi yini na kodwa ingathi hleze ndingakunceda. Ndithi ndiyayenza, ndiboniwe, testiwe, bakhona abazali, bakhona abantwana abaphilileyo apha ekhaya, naba ndihlala nabo apha ndibanyangayo apha ethongweni, bayibonile loo nto isenzeka. Camagu. Isaqobhoza imbawula. Molo mkhulu. Hayi wena Ceduma, wena Ceduma, lo mntu ibingumntu eberayithi lo, ibingumntu ondwebileyo Ceduma, umntu othethayo mfondini. Ewe, yhu, hayi hayi hayi, uyalidinga uncedo ngoku. Unento vele ime akujamele nje, angathethi nothetha. Hayi bo, uyalidinga uncedo. Ndimenzela kwanto ndiyamhlambela akho nto ngamenzeli yona kunzima nokwenza nto. Kwenzeka ntoni na apha emzimbeni? Thula cwaka, zole tu, kwenzeka ntoni na apha emzimbeni? Ethi Thula cwaka, wena wembo zole tu, kwenzeka ntoni apha emzimbeni? Uyabona ndathi kuni nidinga igqirha. Nina naleqe nizifunayo nibaleke niyidingayo. Nalibala kukumbomba ngamagqirha apapashwayo. Kanti umbamba ke akanaxesha lomntu ofekethayo. Izinyanya ziyiselile nto niyiselayo. Ungazincazela uncame helo ayililo elicuba zilitshayayo. Senivile ngesi sifo sifikayo. Kwamlungu asinyangwa kodwa urhila selinikiwe ichiza laso. Esibhedlele basaphicaphicana nentsusa yaso. Benza amatiletile wokugromba ingcambu yaso. Kodwa tu tu suke babuya neempawu kuphela bakhetha ukusithiya la magama abo. Uzakuva besithi le nto idlalana ne-meningitis. Kodwa iyiyo lena yona ingathi i-aphasia. Ngelinye ixesha le nto bathi i-amengia. Uza kuva kusithiwa une-infection engqondweni okanye kubhubha i-speech center ebuchotsheni ngoba le nto ifika kuwe yombethe ufele lwestroke. Omnye udesk ibe ngathi unesifo sokuwa. Le nto imqhina ingqondo kube nzima udibanisa amagama xa efuna ukuwakhupha. Umntu uyafuna ukuthetha kodwa kunzima ukukhupha amagama. Omnye ugqirha uza kuthi uphethwe yikhathathonia. Xa le nto ikubambe ngomayime, umntu ungaye edolophini ubuye sahleli ndawoninye. Umntu ufika ingathi unentrontyi kukungcangcazela. Le nto umntu emdala xa imbambile uyazinyela. Bathi esibhedlele i-enuresis xa umntu ezichamela. Kungenjalo abe nenkani yentloko yenzule iphekwe namatye. Le nto imenza umntu uzwi lakhe noxa engenalo. Kungenjalo abe nguvuma zonke ngaphandle kwesirhorho nesikhalo. Omnye ade angakufuni nokokuhlamba. Le nto ifikile nakuthi phaa ebathenjini. Sayibiza ithula cwaka ngokubona into eyiyo. Umntu ozalwe ndwebile esuka belilovane, athe besisithethe asuka aphenduka isimumu. Wena xa uthetha ungacinga lo mntu sisithulu, kanti uyafuna ukuphendula kodwa ilwimi linamaqhina. Le nto iyanyangwa eSomerset emabambeni kuphela. Ewe yena ugqobhoza impawu lokuthandana kakhulu. Zobe ichiza. Bonke uyaliphilisa. Le nto intunde emithanjeni ibalele engqondweni. Kwenzeka ntoni na? Akwenzeki. Le nto intunde emithanjeni ibalele engqondweni. Kwenzeka ntoni na? Akwenzeki. Mzimba wam suke wathula cwaka. Zomntu kwenzeka ntoni na apha emzimbeni? Mzimba wam suke wathula cwaka. Zomntu kwenzeka ntoni na apha emzimbeni? Lace Records.